بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Со Албаков Шамиль ву, Ассамблея чеченцев Европы бохуш организаци руководитель пресс-службы ву со. ТӀаккха оха декхаш ву учредитель шу къа, цхьа учредитель ву. ТӀаккха и лоьмас дина хаттарна жоп лур дара ас в первую очередь. И гӀуллакх ахь дагадайтар тхуна, и гӀуллакх. И гӀуллакх Дала мукъ лахь, хьажа-хьажан цигахь хӀун ду хьажа-хьажан, цу хӀокхахь лаьцна вай йист йохкур ю, Дала мукъ лахь. ТӀаккха оцу вай ваша ву, ИбрахӀим мотт цунна, цо делла долу хаттарна, Ахьмада ма-аллара, кхуза кхоболчара ма-аллара, иза уже дийцаре даьккхина ду, цу хӀокхахь лаьцна вай йист йохкур ю, Дала мукъ лахь. Вай массарна мега-мегаш, вай маслахьате долуш, оьзда гӀиллакх хир долуш, иза йист йохкур йолуш ю шуна, иншааллахӀ. ТӀаккха иза юха оцу ассамблея, хӀара оха йина Ассамблея чеченцев Европы название ю цуьнан, Европе шу нохчийн ассамблея ю иза. Оцу ассамблея бина болу болх цунна алуш ву, лоццаш иштта билгалйоккхур яра ас, оха бина болу болх билгалдоккхур дара ас лоццаш. ТӀаккха нагахь санна цул тӀаьхьа шу цхьа хаттарш далахь, цу хаттаршна сайн могучу бесса жоп лур ду. Уггар хьалха 2019 бехк ма билла иза, нохчийн маттахь и терах тӀе, и ца алу сан, и терах вали цунах. 2019 году, 23 февраля, цига вовшахкхетта, Страсбурге вовшахкхетта, и ассамблея йира къомас. ТӀаккха цигахь первый шарахь цхьачунна оформлять ца деш, формально, официально дӀа а ца кхайкхаш, иштта вайна юкъахь болх болур бу, болур бац, координаци хир ю, хир яц, аьлла, иштта хьовсур ду вай аьлла, и цхьа шу дӀадахара. Джовхар Газанбиев бохуш, нан тӀехь гӀалара дегӀан цхьа вай жима саг ву, и вара хьалхаваьлларг цу хенахь, координатор. Студент волуш, масийтта мотт хууш саг ву кхуза дегӀан тӀехь. Иза уже юкъера официально валахь, но ассамблеяца кхубаш. Ши болх беш, ши гӀуллакх деш хьавогӀуш ву иза хӀинца. Цул тӀаьхьа 2020 году, коронавирус хиллехь, первый карантин хиллехь, вовшахкхетта, цигахь вай уже официально ассамблея зарегистрировать де деза аьлла билгалдаьккхина, юха официально новый координатор хьаьжна, Аслан Муртазалиев. И голам дӀабаьллачул тӀаьхьа, и голам дӀабаьллачул тӀаьхьа, и коронавирус, и карантин хилла. Оцу карантин юкъахь дан дезарг, нахага дӀахаийта дезарг, и разные, и правилаш, и запреташ, и ша мел дерг нахана дуьйца а дуьйцуш, наха мотт ца ховш, хӀун де деза ца ховш, хӀара хӀун хир ду оха къонах бохуш. Мел а де сагатбар, вай оха тхайн могучу бесса оцу нахана гӀо де хьажар тхо. И карантин дӀайоллушехь, оккху тхан Францехь событеш дӀайолаелла. Ниццехь дегӀан латар хилла, Абасхан курсе ву цигахь хиллачохь. Юха Дижоне хилла, юха Реймсехь хилла, масийттаза йолу цхьа договориться, цхьа барт бинчу санна, хӀокху вай къоман, вай диаспоран дуьхьал и атакаш еш. Атакаш ярам хьалха, атакаш-м хьалха яра. ХӀинца цу хенахь дӀайолаелла атакаш, огнестрельный герзани еш яра. Отстрел. ХӀа, нах герз тохуш. ХӀунда царна хиъна, вай сагахь, нагахь санна хьо ахь цхьа, вай сагана ахь цхьа дича, вайнех вовшахкхетий, дегӀан дуьхьало ю. ТӀаккха дегӀан, хӀан, хьакхарна ахь дегӀан оцунах, иштта просто латар окху арз чекх ца долу, хьакхарна сразу герз дехьа деза аьлла, иштта барт хилча, тера ду окху барыгаш бац цара. ТӀаккха и цу тӀе гӀоло, кхин вайнеха Дижоне дӀа а дахана, цигахь де дезарг дӀадира. Юха цул тӀаьхьа оцу хӀун ю, ерриг дегӀан журнал, радио, пресса. Ас хьалха иштта вай маьждигера вежаршца царна болх беш цигахь мела иштта журналистика сан контакташ яра. Оцу Дижоне и событеш дӀайолаеллачул тӀаьхьа с 6 утра до вечера дегӀан, подряд дегӀан, хьаечу телефон, журналисташ, хӀун хилла? Неужели дегӀан шу хӀу иштта хӀу цунах специальный дегӀан экспедиция по отомщению организовать дина ош? Ва хӀунда аьлча шу иштта чара декхаш дӀадахара цигахь, дуккха йолу дийцаре даьккхира. Ахтан вай имидж, вай репутаци ларъярхьама, вай долуш дерг дӀадира цигахь. Дистхуьлуш, прессе къамел деш, Басхан вара Ниццехь, цо диканиг йолу къахьегара цу тӀехь. Вай ассамблея юкъера вацахь, это цхьа болх ма бий, моллагӀчо бича, де хьуна, ассамблея бича, любойчо бича, би безаш болх бу кхуза, де хьуна. Йоккха, де хьуна, объём, дукха болх бара цигахь бан безаш. ТӀаккха аса дижонца дерг мелла, де хьуна, оцу пресса чохь уже и кхетам вай дӀакхаьчна царна. То вай иштта агрессивный доций, вай маслахьате долга, де хьуна. Вай иштта, де хьуна, хӀара хӀокху Францехь лаьтташ долу, Францехь кхечу мехкашка лаьтташ долу закон, и ларде вай гӀертарг, цига вай хӀун цунах, дикариш санна, де хьуна, Ӏе дагахь доций, де хьуна, дӀахайтар вай. Юха, дижон дӀайоллушехь, кхин а масийтта иштта случайш хилла, амма де хьуна уггар вайн зе дахьаш случай хилла, случай и теракт яра. Вай ма хаьа. А цу тӀе гӀолла, де хьуна, дуккха, де хьуна, болх хилла вай. ХӀунда, в первую очередь, информационном плане массанхьа, целыми днями, де хьуна, день и ночью, де хьуна, радио, пресса, журнал, терроризм, экстремизм, самый йоккха процент дӀаяхана боху вай къомара нах долу Сирехь. Самый радикализованный община ю, самый, де хьуна, радикализованный диаспора ю. Иза хӀинца вай мел, хӀинца болуш бу-кх цу тӀехь вай болх. ХӀинца эца украинцани мел, де хьуна, внимание дӀаяьлла, амма, де хьуна, хӀинца кхин бан безаш шорта болх бу цу оагӀора, вай хӀара экстремизмца связанный долу хӀума, радикализмца связанный долу хӀума дӀататта, юхатоха. Цул совнаха информационном плане болх бара цигахь, цул совнаха и теракт хинначул тӀаьхьа Францин Ӏаьдало, министр внутренних дел, цо целенаправленно кампани дӀайолаелар, вай цхьа жиммал, де хьуна, шен аьтту баьллачу меттиге позитиваш дӀайохуш, негативаш луш, де хьуна, депорташ еш, де хьуна, вайна юкъахь, вай ассамблея юкъахь а волуш, Мухьаммад Гадаев, иза, де хьуна, по приказу министра внутренних дел, де хьуна, цхьа, де хьуна, решенеш, судебный решенеш, европейский суди решенеш теркал ца еш, де хьуна, дӀа ца хьажна кху цара иза, де хьуна. Цо ше дӀа ца хьажавайта, де хьуна, шен гай, де хьуна, хада деш, де хьуна. ХӀума дира цигахь, лораш хьа а бахкийтина, сах-сах перевязать вайтина, всё равно, де хьуна, кеман чу а вина, дӀахьажна цара иза, депорт дира. ТӀаккха цул тӀаьхьа масийтта случай яра, цхьа кӀант иштта дӀахьажна, цхьа кӀант, де хьуна, вай уже Грозный, ну, цкъа дӀакхаьччул тӀаьхьа, чу а велла, цигахь пытать вина. ХӀинца буквально цхьа шу хьалха вийра цара, де хьуна. Довш тоьхна вийра. Иза, де хьуна, и кӀант, 20 шу даьлла кӀант вара-кх иза. ТӀаккха иза, цуьнца цхьаьна чохь волуш, иза ша полностью цигахь хилларг, царна тӀехь лаьттина долу и таӀзар хьа а дуьйцуш, и цхьа жима кӀант ву-кх вай Турцехь, блогер ву-кх и хӀинца, блогер аьлча цхьа дешна а ву иза, блогер ву-кх иза, Абдулла Эльмурзаев, по-моему, Эльмурзаев. Цо тешалла ду-кх цигахь, оцу кӀантаца цхьаьна чохь Ӏаш вара цига. Цо тешалла дира-кх хӀинца уже Турце ша араваьлча, цо тешалла дира оцу вийна волу кӀантана тӀехь царна лелийнарг, шена тӀехь царна лелийнарг. Ткъа иштта, тӀаккха Совет Европы хьалха цигахь митингаш еш, вай хӀу цунах, вай дукха гергара нах дӀа а буьгуш, дӀадахачу шарахь, иштта меттиг яра-кх, цигахьа и акцеш еш, кехаташ даздеш, полностью вай, тхай могучу беса и спискаш, позитиваш дӀаяхана, депортировать бина нах. Иза тхай могучу беса, оха ду болх шорта бу. Тахана я цхьа ассамблея ю, я кхин 10 ассамблея кхоьллича, болх шорта бу шуна. ХӀинца лоьмас баха оцу шу ца ларина. ХӀинца оцу гӀуллакхана ма ца ларина. И просто ца ларина. Тахтан, и хӀунда ца ларина? Болх дукха болу дела. Дукха шорта болх бу-кх. И наха оьшуш, компетентный наха оьшуш, мотт ховш, перевод де ховш, бист хила ховш, журналисташна. Маччахьа цхьа хӀума эхкаш, масалан, Дала гечдойла вай, Лабазанов Идриса, де хьуна, кӀант вийра-кх, де хьуна, Ренехь. И вийначул тӀаьхьа опять, де хьуна, оцу пресса чохь ХӀунда аьлча разборкаш яра, барригаш юкъахь разборкаш яра аьлла. Иштта юха сий дохьа аьлча къамелаш дира. Сразу вай тхайн могучу беса, ерриг вай журналист, пресса, газета, массанхьа а, и кехаташ дац деш, хӀара хӀума бакъ дац, хӀара оцу кӀанто вообще цхьа а никогда в жизни оцу нахаца шен цхьа а связь а яцара цунна. Оцу кӀанто хӀокху ма йоккху, хӀокху са керта хьалха ма латта, хӀара беспредел ма леладе бехк беллаш. Иштта цу тӀехула цаьрца дов даьлла вийна кӀанто, иштта и дийцаре даьккхина, иштта юха митинг йина, Страсбурге митинг йина, против беспредела, против преступлений наркоторговцев аьлла, и митинг йира оха. Иштта и белхаш беш хьадогӀуш ду, аз ма-аллара, хӀинца Норвеги, масалан. Норвеги, хӀинца диаспора юкъ, организация юкъ цигахь, хьо вара цига куьйгалла. ХӀинца, например, оцу организаци царна болх бен лаьа тхуна. Шо хьа а даьккхина дӀа ма дахари? Ну, официально декъашхо ма ца хилий шо оцу ассамблее. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьо цу юкъе вац, масалан, а тхуна уьш оьшуш бу цигахь. ХӀунда? Вай любой балхана, хӀун ду шуьгахь цигахь, хӀун дича бакъ дара те, иштта пресса, ахьа ма-аллара, аса бераш тӀехула, хӀун дича, хӀун муха ю шу система, шу эдал, шу закон муха ду цигахь, цара хьа ца аьлча, тхуна хӀора ма дац иза, тхо кхаьчна ма ду, тхо Франция ду. ТӀаккха иштта взаимодействие хила еза. ТӀаккха вай бохург и ду. Любой, йолуш ю организаци, сотрудничать. Дай, ца боху официально, до цхьа партбилет, цхьа хьа а эц, вот мы вступили, ца оьшу, цхьа условия яц. Лаахь вступить де ассамблея. Ца лаахь просто сотрудничать дайта, просто ден. Да, тхо долуш ду, связь ю, да, WhatsApp группа ю вай, Telegram группа ю вай. ХӀу тӀекхеча вайга номер шу хьан Сайд Мухьаммад Рейнянс, как раз и случай хилча. И Сайд Мухьаммад цигахь хилла тхуна чӀогӀа ден. Мехала доккха иза, журналист вег, любой вег, цунна тӀе хьажа, всё, волу, до Сайд Мухьаммад ву, цо ден, къамел дийр ду. Цунна шена дийца хаьа, ца хаьа, цо карор бу кегий нах цаьрца къамел дий. Иштта Лежа, Бельгехь ден, вай цара ваша вийра цара. Асланбек, а? Нахана дукха а везаш ден, эзаршка ден, гуманитарный помощь гулъеш ден. Нахана пайдана саг вара, Дела гечдойла цунна. И вийча ден, тахана баккхий нах герга суна, белхаш, Дела гечдойла цунна. Муха делахь, цигахь бельгийский и телевидение цаьрца къамел дина. Цига на месте кегий нах бу шуна. ДӀагӀо. Цаьрца къамел де. Цара версий хьажа де. Да, бахана хазна де, репортаж яьккхина. Всё, ма-дарра хьаязйина. Бельгийский, цу хенахь оцу случайхь бельгийский журналисташ цара хазне, хаза дика, чӀогӀа дика ду, тешал деш оцу сагана дуй. ЧӀогӀа дукха везаш саг вара иза, оцу ши вагӀаш меттиге де. Нахана дукха везаш саг вара, пайдане саг вара аьлла. Иштта и болх бан тахана цхьа а разногласие хила мегий вай цу хана? Хила йиш ма яц, ома, разногласие хила йиш ма яц. Оцу иштта цхьа а де, кху боцуш, цхьаккха разногласие йолуш, вай ша деш реза долуш бу. И болх де, цхьанна байта вай. Оформить де ца оьшу, ассамблея юкъе ваца ца оьшу. Просто, шо дуй цигахь, ду, всё, на связи ду вай. ХӀо цунах, аз ма-аллара де, кехат дази дезаш далахь, я де журналист бало, бахкийта безаш балахь. Юха яцахь нагахь санна, организация яцахь нагахь санна, цхьа гӀалахь или цхьа мехкахь, яц вай цхьа, например. Хьакхолла, хьае. ХьалагӀатти де, къомаца де, цхьачин бала хилийта де. ХьалагӀовтта, хьакарбе и студенташ, и кегий нах де, и хӀо цунах, цхьа компетентный нах хьакарабай, цаьрца организаци зарегистрировать дай. Хила цига нахана, хила пайдане, хила. ХьалагӀовтта, къоман сагатде де. Нахана сагатде. Вай тахана, вайна атта ма хир ма ду иштта массанхьа. И юккъе вай, и бу-кх вай болх де. ТӀаккха. Хан юьйсу кху, Сайд-Мухьаммад? ТӀаккха иза, кху хӀун ду, вай максимально автономность еза вайн. Автономность, независимость еза организацеш. Независимость. Что, да, например, дукха разные, декъадела ма дай вай, по-любому, иза уже факт ю. Разные мнения шу, разные позиции шу. Суна бен дац хьан позици муха ю, хьо хьенан тӀе тевжина ву, хьан болх беш вуй хьо, ву нахана пайдане вуй хьо, хьан меххьа хьо волчу гӀалахь дуьйхьа, нахана гӀо дий дуьйхьа, компетентность юй хьан, гӀирс юй хьан царна, цхьа новкъосталла дий. Всё, вай боху байта, и всё. Вай, и не стоит заставлять кого-то дуьйхьа, чтобы он был там, например, под каким-то определённым дуьйхьа, цхьа хӀума, политическим, да, колпаком, мягко говоря. Иштта, цундела, хӀинца, масала, Басханаца шортта масийттаза, цхьа ниццехь, цхьа хӀума ихкача, кху Басханага ца тоьш, кху хӀен тухур? Басханага то, дистхо, хӀун ду цигахь? Вай даже дуьйхьа Басхана, цу хана и дижони случай хилчул тӀаьхьа, вай Басханаца царна хӀун дуьйцура? ХӀара Ӏарбой имамаш буй, цаьрца дуьйхьа къамел де деза вай, цаьрца дуьйхьа, уьш дуьйхьа меттахь болх беза, цо тоьар ду дуьйхьа, шу дуьйхьа бераш цара, нах бой, уьш дуьйхьа цара хӀаллакбеш, шу дистхуьлуш, и хӀун ду аьлла? Цу хана иштта Басхана царна и бехк баьккхина. Вай хӀун ду дан, масийттаза дуьйхьа, шу маьждиге догӀуш дуьйхьа, ош дуьйхьа, хьехамаш беш, рузба деш, хаза гӀиллакхаш дуьйцуш дуьйхьа, хаза дуьйхьа, шайн къамелаш деш, меркӀелла дуьйхьа, шу ара ма дойла дуьйхьа, урсаш деш дуьйхьа, герзаш деш, нах бойу цара дуьйхьа, и сацо ца деза. Шо дац цу хӀуманна жоп ала. И бехк а баьккхина оха цаьрга. Цу хана оцу дижоне тӀехула, со нийса вац, Басхан, со нийса велла дуьйхьа. Кхин цхьа а имам нормально вист ца хилла цигахь. Вист хилларг мила вара? Имдилан француз ву-кх дуьйхьа. Имдилан француза имам дешна волуш. Цо дуьйхьа, йоккха дуьйхьа репортаж кечйина. Оцу район, и районаш яц, цу юкъахь хуьлуш ду дуьйхьа, и харцонаш, и беспределаш хьа а гойтуш, хӀара мегар дац, хӀара дино могадеш дац, хӀара дуьйхьа, нохчий дуьйхьа, цара дуьйхьа шайн саг кӀел ца вуьту, цара хӀара ду, хӀара ду аьлла, хаза нормально вист хилла-кх хӀара вай ваша дуьйхьа. Видео йолуш ю-кх. Цундела, яцахь нагахь санна организаци хьайий, контакташ хилийта дуьйхьа, на связи хилийта вай дуьйхьа, цхьаьна хилийта вай, иштта дуьйхьа, беда, хӀинца кху цхьа эр дара ас, нохчий организаци хилча мегаш ду иза, гӀалгӀай хилча мегаш ду иза, бе дац дуьйхьа. Хьае дуьйхьа. ХӀинца Париже гӀалгӀай ассоциаци ю-кх, цаьрца масийттаза дуьйхьа. ХӀу цунах. Болх бира-кх вай дуьйхьа. Хаза дуьйхьа, цу Сен-Дизье бохучу гӀалахь цигахь цхьа латар хилча. Цига дӀа а дахана, цаьрца юххе дӀа а этта, Ӏедал царна къамел де. ХӀара ду, важа полностью дуьйхьа, деза, цара деза, вай деза, цхьаьна иштта хила деза-кх вай дуьйхьа. Дела реза хила, бехк ма беллаш дуьйхьа, дукха дийцарна, хаттар дала вай жоп дала ду-кх, иншаллах. Сайд-Мухьаммад, нормально? Хаттар дуй цо динчу къамелан? Дала аша. Дела реза хила.